Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиги Саха Өрөспүүбүлүкэтин биир саамай сүрүн киэн туттуута аан дойдуга биллибит сирин баайа ханна хостонорун туһунан кэпсэтиэхпит. Саха сирэ Россия алмаас, таас, сурьма, уран, чох, газ уонна нефть саппаастарын сүрүн чааһын биэрэн турар. Тоҕо диэтэргин биһиги дойдубутугар бу баай хостонор туочуката олус диэн элбэх. Алмаас тааһа билигин 47 нэһилиэккэ хостууллар, ол эрээри үксүтэ 17 иһиттэн хомуллар. Биир саамай биллэр миэстэнэн буолар Кимберлитовай миит туруупка. Онтон Арассыыйаҕа аан бастакы алмаас хостонор сирин эмиэ Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр булбуттара. 1954 сыллаахха атырдьах ыйын 21 күнүгэр Попугаева Лариса Анатольевна Зарница туруупканы аспыта. Сотору манна өссө хас даҕаны миэстэни булбуттара. Айылҕа гааһа уонна нефть билигин 34 сиргэ үөскүүллэр. Бүлүү уонна Невско-Ботубинскай оройуоннарга бу баай сүрүн чааһа сытар. Онтон 2021 сыллаахха Таас Үрэх нефтегазодобыча компания саҥа газ төрүүр сирин булбута. Манна 4 миллиард кубическай миэтэрэ газтаах уонна 2 мөлүйүөн тонна газ конденсаттаах. Бу Кэдэркинскэй диэн ааттаммыта. Аҕыйах сыллааҕыта Арассыыйаҕа Саха сирэ көмүс хостооһунугар эмиэ үс иһигэр киирбитэ. Селигдар, Полюс, Алдан, Нерюнгри, Металлик тэрилтэлэр сайдыбыттара. Онон 2020-2021 сыл саамай үрдүк көрдөрүүлээх буолбуттара. Көмүһү аан бастаан Өлүөнэ өрүс таһыгар 200 сыл анараа өттүгэр булбуттара. Ол эрээри 1924 сыллаахха биирдэ бастакы көмүһү хостуур Ян Золото компания тэриллибитэ. Онтон билигин биһиэхэ 834 оннук баай сир баар. Күнтэн күн көмүс үөскүүр, саҥа миэстэтин булан элбээтиннэрэн иһэллэр. Оннук 2020 сыллаахха Норд Голд Токкинскай диэн 24 тонна көмүстээх сири булбута. Биһиги төрөөбүт дойдубут сиртэн хостонор баайа олус элбэх. Алмаас, айылҕа гааһа, нефть, көмүс үөскүүр туочукалара өрөспүүбүлүкэбитин Россия саамай улахан, сүрүн сир баайын компанията оҥордулар. Билигин үөрэтиллибэтэх, арыллыбатах, ол эрээри баай миэстэлэр өссө даҕаны сүүһүнэн бааллар. Онон Сахабыт сирэ инникигэ өссө сайдыа, күүһүрүө диэн эрэнэбит. Көрсүөххэ диэри!